puilana hambai khajani takhok te buksong joto mare kiching joto baya songno hambai ya paro tailam sogo ani channel o norok dong first time nai tong kangke comment rani like rani te subscribe rani ta pon jari ano support khai tong jari tei ani subscriber no bale ki hambai anon support khai tong man bagai noni biskango obon puila first time kai tong nului bara sakhe bangsar sai ramai no sate jai koi chukti chuge tu khai kai no bangsa bara sakhe kono bagai sawo abon bagai no tini or sapung no kisasa ano or sabai khnarwan hnai nongni biskango ma phaijaka hingke khanai tongdi tei jajaka hingke like tei subscribe khlainani tapokdi hambai sanai nang Jisuni bagai yakuar kenungke sanai nang Jisuni bagai yakuar kenungke kaito
जिसुनि